Asina aki ku awe nos ta den e konferensia di EU Satellite, anto esei tin di ber ku e stashon di Galileo, ku e satelite Galileo ku ta stashoná na Boneiru, esei ta na Barcadera. Nos a haña invitashon pa nos presentá awe na e konferensia. Aki ta un konferensia manera tur hende por mira hopi bon bishitá, anto hopi importante tambe pa e desaroyo di Boneiru sigur. Nos por ta nos por bisa nos ta orguyoso ku ku na Boneiru tin un stashon kaminda ku tin un satelite Galileo ta funshoná operashonal i ku por proveé informashonnan balioso pa henter nos komunidat naturalmente. Ta bai tin demostrashonnan tambe over di e uso di e satelite, su benefisionan ta wòrdu spliká. Nos haña diferente presentashon awe tambe, asta di un e astronauta ku tabata envolví ku a bai hasi su, laga nos bisa, su biahenan espasial pa por konta awe su historianan ku nos a nos a risibí ku masha atenshon, nos a sigui ku masha atenshon. E lo duna tambe informashon na hóbennan di skolnan. Di modo ku esaki por ta manera un insentivo pa nan tambe komprendé ku tin futuro pa futuro di nan tambe. Dus lo ta bon pa nan tambe ta presente, mi ta kere e oranan lo wòrdu publiká, di modo ku nan tambe por ta presente na e diferente presentashonnan ku entre otro e astronauta lo hasi pa loke ta trata e su presentashonnan na Boneiru. Pues pa nos un kongreso balioso. Importante y mi ta kere cu ta e ta na su lugar pa e pueblo di Boneiru tambe sigui desaroyo aki cu ta conecta nos cu mundo.